O beba harok subrayongni thani tongthokni khorang khlaidi. Bokha srangma bai subrayongno bajodi. Rwchapmung rwchapoi bini thani phaidi. Subrayongno kaito norok sidi. Bo sichongno swnamo. Tei chongbo bini no. Chongkhe bini borok rok tei bini murukma merasi. Bini duglamo hambaibai habdi. Tei lobma bai bini nokhlao kadi. Bono hambai redi bini mungno hamari redi. Tamni hunba subrayong ungkha kaham bini paiplaya hamjakmung tongplainai. Tei kok narakma piri-piriwo tongplayo. Amen.